way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you. I'll be there for you, 'cause you're there for me too. Luka, ajde da pomolimo da jedemo. Oče, sveti, svetoga dan. Oče naš koji je na nebesima, sveti ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvojega kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Blagoslov Bože naš, velikost, blagodat po Kristu Gospodinu našem. Amen. Reci, otvori srca, svi sebi grabica. Tuđe gledamo, otvori moje srce da dam drugima. Pa možda ti sebi grabica. Otvori moje srce. Otvori srca, svi sebi grabica, da sirotinja blaguje i slavi ime tvoje. Idi mi faci. Dobro jutro, dobri ljudi. Evo nas. Evo ga dan sad napokon. Vidimo malo kako je po danu ovdje. Vidi, bubuljica je. Šta ćeš? Najvo se ćevapa, svega izbaslo bubuljica. Here comes the Milan. Oh, he go. Good morning. Top of the morning, laddies. What's up, gamers? Kako je toplo vani. Imam sad ideju za portret, Luka. Sad? Jest. I said. Ček. Snimimo. It is beautiful, really, yeah. Very beautiful. Yes, yes. Very big mountain. Sehr schön, mein Freund. That is Vran, and there is Čorsica. Oh, sehr schön, so we're in Blidinje. Kako je lijepo. Smjena i mjesec za budu gore po mjesec dana na dolar, Čustice, Kasa. Jel, trening centar je Žele isto trening centar, ne, trening centar je neko poslije. To je naravno Čustice. Kasa, mjesečno je tu. Ja. Jo, a što fakat Luka voz golf? Da. Ja si da pametnije bilo da to vozi golf, neko vozi klija. Ima jedan gore. Sad otvaraj, a skuplja vrat. Sad opet otvori, tako. Sad ako to upali, bit će dobro. Ako ne upali, morat ćete kurati. To lijepe. Yes. Ala fore, jebote, golfa zvuk. Nisam namjestio špiglu, ja. Tour de Golf 2. Vidite, ovo je mašina. A jevo, majko, osjećam skoro sam poslije drugog svjetskog rata.
Gol 2, znači leti blidinjem, gol dvica. Vidite, prelijepi kraj. Jebote što vuče gol. Hoćeš po benzin? Jeste vidjeli prelijepog krajolika blidinja? Vidjeli da zgleši. Ne ide. Jesi ga. Šta si sačka Vojvoji? Ovdje molim, stiži ga. Benzin, aj, jesi ovo šta je benzin? Jesi ovo šta će reći? Milan kaže napad si jebo onaj... Ma pusti ga. Aj, zato što je ovo viš. Dakle, ono je mali Renault Clio koji vozi Tomu. Stiži bolan! Stiži! Ujebote. Ma, jel si supanje na svjetlo ovdje jebote? Nemam pojma. Četvrta van. Sam pa nemoj previše na stranu poletno ovdje. Strani. A jebaj. Idemo. Gol 2. Gdje te vozačka? Jemo te vozačka. Ti sam misliš da ovo sad registrirano? On je mene rekao da ti papire, onda nije ništa. Ma bi se ovo registrirano? Možda jest. A nije. A koja jeba? Kako fora u pičkom masteru? Imamo sve što nam treba. Šta on znaš? Eto, jesi pristao? Jesu. Ala fore jebote, golfa dvoj. Nisam namjestio špiglu je. Tour de Golf 2. Vidite, ovo je mašina. A jebo majko, osjećam se da sam poslije drugog svjetskog rata. Gol 2, znači leti blidinjem, Golf dvica. Vidite, prelijepi kraj. Jebote što vuče gol. Hoćeš po benzin? Jeste vidjeli prelijepog krajolika blidinja? Vidjeli da zgleši. Ne ide. Jesi ga. Šta si sačka Vojvoji? Ovdje molim, stiži ga. Benzin, aj, jesi ovo šta je benzin? Jesi ovo šta će reći? Milan kaže napačke jebo onaj... Ma pusti ga. Aj, zato što je ovo viš. Dakle, ono je mali Renault Clio koji vozi Tomu. Stiži bolan! Stiži! Ujebote. Ma, jel si supanje na svjetlo ovdje jebote? Nemam pojma. Četvrta van. Sam pa nemoj previše na stranu poletno ovdje. Strani. A jebaj. Idemo. Golf 2. Jebo te vozačka. Jebo te vozačka. Ti sam misliš da ovo sad registrirano? On je mene rekao da ti papire, onda nije ništa. Ma bi se ovo registrirano? Možda jest, jebo. A nije. A koja jeba? Kako fora u pičkom materu? Imamo sve što nam treba. Šta on znaš? Dakle, dječaci, Mislim da sam padao. vidite naše avanture u Golfu dvici. Počinju i ne završavaju. Ako Bog da neće završiti. Prije vremena. Ovo je jedno od najljepših iskustava mog života. Imao bi jeba. Iskren da budem. Radujem se povratku jer na povratku se Luka i ja mijenjam uloga. Ulevo Luka, gasa Golfa 70 na sat. Idemo! Imamo čak i neke trkače vamo, ćao trkači. I uglavnom, naša avantura će se nastati na Blidinju. Ako se nešto zanimljivo dogodi tijekom vožnje, javljamo se. Pozdrav! Šalim se, ali pozdrav prema ekranu. O jebate. Kako je lijepo, jebate.
pobježe na Clio. Moj da ga nagari. Ujebo moj. Sve što vuče. Ti grama. Jeste vidjeli šta vuče ba. Ovo vam je 90 na sat. Kakav Ford, kakav Ovo je Mercedes. 90 na sat. Jebut. Ovo je kriveni Volkovec, normalno. A leti, dviču životom. Svaka vam čast. 30 godina star. Ja šta? Tanki. 89. Pazi, koć. Ja znam da ti imaš tendenciju kasno kočiti. Gledaj, Clio uzma BMW-a. Sad čekaj, kom dvojka preti. Aaa, pičko. Nemoj ima auto. Uzmi. Kako pustimo Bembaru, Ojej! A jes ga nagari. A jebote da! A jel moguće, gledajte Bembari! Kako se zoomira? Povu kreneš objektiv. Fuck. Tako. Eno Bembari. A bože moj, koliko se nagari. Idemo, ganjamo Clio. Ova. Dvojka, garava djevojka, dok je meni dvojke, vozat ću djevojke. Koja je ljepota. Ja i jes, majke, mrtve. Nek smo došli. Znaš kako meni drago što se ne došli. I prelijepi krajolik, i prelijepi momci. Šta ti u životu više treba? Cure, krenu. Pičke. A ne treba nam ti da naš. Clio! Eno nebo, avioni. Tamo je, ja mislim, jezero, ali nisam siguran. Koja ljepota. Znači, gledajte brzine Golfa dvojki, nije zajebanci. Ne, nije, sad. Što te bole ovo? Noćas moja šapati, noćas mene srce boli, zato čaše pune vina. Svirajte pesmu našu, da ispijem goru čašu, da zaboravim na koje ljubav se Nije nek sam zajebao. Kako lijepo is. Svjetlo je crveno, to zadnje nema baterije ili šta? Svjetluca ovo je desna. Ne znam, to da se sprema. Čuj. Ona ćoška mi. Šta si došao tu u kraju? Kaj nisko? Ova, nisko. Nemoj mi koristiti. Ne, dobijete još jednu karakternu, gdje tamo izvod. Da, dobija šuma. Luka, ne kameru. Noćas mene srce boli, zato čaše neka budu pune vina. Ej, ovaj dio je stavio, znaš.
Evo nas na Blidinjem jezero. Da se topi, brate. Jo. Znate šta sam trebao, uzeti mi sličure. Znaš što mene zanima, ko je ovaj trag ostavio? Zmija. Ajde, odzvanjaj sad. Kako je moćno? Paš, Tomo! Dobre. Jebote, konj je sigurno. Kako je lijepo, Bože moj. Majke, nemaš neku jeben mikrofon neki da pokpiš ove? Ajde, nulata. Evo mi čujem. Opet Njemci leti. I Milane. Beste leben. Doslovno. Ja golfa dvojku voze, ja ne mogu vjerat. A morat ću ja sad malo uzeti. Svikat ćemo se mi kasnije. Ja bi ga još vozio. Moramo nas se četvorce u golfa, je. Ja i Erik odešmo da vidimo koliko možemo po ledu huda da ne propadnemo. Ako propadnemo... Ovo je malo postoji. Nemoj toliko blizu led ići. Da, nemoj toliko blizu tebe. Dobro. Znaš, ne plin. Ovo je još puno. Znaš kako je klizavo? Da. To se ne možeš kovati po ovom. Ali ću. What? Bit prijelaz. Ovo kako to prije? Ajde. Ne tu, tamo. Ovo je sklizao. Ja da ne treba dalje. Nema rekao najne. Da s njim izađe su oni tamo. Te lome lijet, bolan. Ajde, Erice, moraš kraj mene. A pokušavam, sačkaj. Mic po mic. Nemoj pagat dalje, pagat nemoj dalje. Evo ovdje. Gdje još onaj bije? Što? Dođi, Eriće. Dođi. Sad sam propadnemo. Milan, snim. Nemoj da kamera upada. Drži ovako. Došli smo do vode, ja, Eriku. Došao je Milan je. Fakat. Odmah je metar iz nama. Na, metar od ovdje. Metar od ovdje. Ajmo. Ajmo do kraja. Na, pišće jedna zaista. Znaš koliko je čusto? Daj da im tebi. Ja si da se kreće puta plije, znaš. Ovo već malo mi nije. I found my place on top of the world.
King Kong. Snimamo video. O, klizavo je. Možda vidi, ima li liko išta da baci? Nema. Ovako. Ja presi, ajde. Nadam se da ste živjeli u ovom mini vlogu na ledu. Vidimo se sutra. Aj, ova će idući. Da vidimo sad. Šaro. Ufatio je. Je li ufatio? Yes. Sad ćemo ovo istre s vama u šer. Čekaj. Evo. Cuki medved. Ništa Tomo, jedan video za kraj, aj ti. Koji video? To trebamo govoriti. Hvala Tomo što si nas samo pozvao, što smo mogli uživati u ovoj prirodi. Nek ste vi meni došli, neke meni onaj Luka došao, to je najbitnije, znaš. A super je bila stvar. Evo, ova 2 dana s ekstra bile. Jeldim? Hvala vam što ste došli i što ste Luk pojeli. Ništa. Time završavamo naš vlog u Jablanici. Evo i Hrvi vam. Lajkajte, komentirajte, followujte evo ovdje Instagram i pa. Pozdrav ljudi. Što ste isprskali? Šaro, Šaro, 1, 2, 3 i na Instagram. Tu, Šaro. Dobar, ne? Ne znam manirima za stalo. Ljacka. Nije dobro. Opet se. Stan. Da. Sturanti s Tomom i Don Ivanom bija smo